El United. Adtuyan dagiti damdamag para itila unyon ag kaysa newsbreak. Hog racers nga apektado ti ASF ijay agoo na ipaayan ti tulong pinansyal. Manungal daw laang kuman ilakon da telman ti Tarakanda Aburias. Ngem sanggasat ta nakaptan dagitoy iti African swine fever wenno ti ASF. Karaman ti Tarakanda at Takong. Tinamnamaan na ang mapaglakwan na kat isukuma ti pagalaan na ti pagpaagas iti agsaksakit nga asawa na. May sangat akong ti anak na kat 16 sa nakaredy na dati buyer ni kuman na taga Nagilian. Pero 16 days laon. Napamutan sa sarunuda mga matayon. Nabigat sir, agag-agas namin. Ada namin 7 tabletas ng maintenance na. At umasasak wala ti pension ko. Ngem iti bangir ti pan nakapektar ti pagsapulan na si Mingising tinamnama. May sa ni Telma karagiti 25 nga apektado a hog racers ijay ili ti agoo a nakaawat iti cash assistance manipod iti lokal a gobyerno. Personal daytoy nga inpaima ni Mayor Frank Sibuma. Yung 25 na affected na tulungan na rin po ng aming pong LGU. So mayroon pang disinfectant na ibibigay kasi ipa-purchase pa yon. Agdagop ti pakabukla na 500,000 pesos ti pondo nga inlatang iti lokal a gobyerno tapno matulungan dagiti apektado a hog racers iti ili. Naggapo daytoy iti Quick Response Fund. Inpasigurado man ti lokal a gobyerno tinaingat apan na kay patungpal ti biosecurity karagiti pig pens ken ti agrara ira a regulasyon ti panakaiserak ti Tarakanda baboy karagiti barangay tapno malapdan ti panagwaras iti ASF. So pinalalahanin po namin yung mga hog racer, yung mga na-apektuar na sana. Kasi biosecurity kasi yung isang isang dapat gawin yung ng mga hog racer para hindi basta-basta mapasok yung kulungan nila ng mga sakit. Nagtatarip nung mat dagiti hog racers tapno pagsasaritaan dagiti regulasyon iti panagtaraknan iti baboy ken dagiti wagas tapno maliklikan ti ASF. Iti agdamasan pa'y ang mapalubusan ngagtarakan ti baboy dagiti apektado a hog racers para iti agtultuloy nga obserbasyon. Mabalindamat nga aramatan tinaawat da atulong tapno makapagrugi ti sabalipay a negosyo. Ti sabalipay a damag na duma-duma a libre a serbisyo iti probinsyal a gobyerno na yasidag ijay ili ti Santo Tomas. Kanayon ang marikna ni Rowena tinaut-ut as saka na. Saan namot adagos ang may pakita ti rikriknaan na iti doktor, gapoy ti kinaadayo ti pagpaagasan ken ti kinaado ti pasyente, akagidanda a pumila. Pwede parbangon, tapno makabil kami ti nakwadye nga linya. Adyo ti pagrigata na iso nga papasalamat kami ni Apo Governor Mario Ortega ti ayat na kan suportahan na diti LGU na itad kanyami iti na kangrunaan nga tulong. Agyaman kami unay po, Governor. Adaan mo ti high blood ni Gracia, nabayag maten asaan na naipakita ti kondisyon na. Kurang kinuna na ti oras da, iti panagpila iti pagagasan. Panagpatik up ko, masapa kami mapag, malung kami tunga subangkuton. Kaya pula nga mapatik up ti kwakta siya kat may sa nga ada high blood na. Karkaroon mo mabanlugak mumato ti darak. Sumala siya nga agdated medical mission na may choice at matulungan da kami nga dati sa kitin. Iso nakalagaanan ti Riknada Rowena kan Gracia, idinaamuanda nga dati ipay a libre a serbisyo medikal ti Provincial Government of La Union iti barangay da. Karaman isuda karagiti nasapa a pimila tapno gundawayan ti libre a konsultasyon ken dagiti libre nga agas. May salaang ti barangay Narvacan iti ili ti Santo Tomas, karagiti barangay dito'y probinsya, anang iya si dagan ti PGLU iti naduma-duma a libre a serbisyo. Nagbalin a posible daytoy babaan ti Community Enhancement Service a programa ni Governor Mario Eduardo Ortega katinulong iti naduma-dumang opisina ti Kapitolyo. Malaksid kadagitoy na ipaayan pa'y dagiti residente ti libre a dental consultation, legal consultation, laboratory tests, social service assistance, real property assessment services, livelihood and employment assistance, bakuna kontra rabies ken nakaawat pa'y dagitoy iti libre a vegetable seeds ken fruit tree seedlings. Nakaragsakan mo't dagiti residente, dagiti na duma-duma a libre a serbisyo. Nasa at sorte ng tenda iti agas, pagpapasalit ti bagay. Barang mo may katisag sa gabanit. Ay, agyam-yaman kami kan ni Gobernador Tam, na kami magkinita, ni kan na kami ti aga, paghiatan mi ti bumarangay.
Tinisyatibo kat pasatpaylaang ti panangyasideg ti probinsyal a gobyerno iti dekalidad a serbisyo kadagiti Ilocano tapno maidanon ti pagkasapulan da ken masigurado ti nasaya at asalunat na pintas at trabaho ken pagimbaganda. Ken maudi kadagiti damdamag panagsagana para itinaragsak a Pasko Christmas Village intayo kitaan. Pagsagsagaraan ti probinsyal a gobyerno ti La Union tinaranyag ken naragsak a selebrasyon ti Pasko iti probinsya babaan iti panakaiornos iti Christmas Village. Naipwesto daytoy iti Speaker Pro Tempore Francisco Ortega Convention Center Complex iti Barangay Sevilla dito siyudad ti San Fernando. Naawagan tinaragsak a Pasko ti tema ti selebrasyon tataatawan. Kaspasat iti preparasyon man narimaanen a mararkusan ti namaris a bituan ti giant Christmas tree. Mismo, adagiti aramid aparol dagiti persons deprived of liberty wenno dagiti PDLs manipod iti La Union Provincial Jail tinaiyarkos iti Christmas tree ken ti palikmot iti lugar. Malaki kasi yung area natin nung pagdadausan. So parang yung preparation natin is extensive din. Ang ginawa natin is nag-umpisa tayo sa site preparation. Ang main nakuha namin sa engineering is yung Christmas tree, which is about approximately mga 15 meters, malaki. So kailangan ng malaking structure din yon. So dinesign namin. So actually tapos na yung Christmas tree. Yung parol naman ang kinakabit natin. Man narimaan moten ti panakaykabit karagiti na maris a pasilaw itaglawlaw ti Christmas Village. Kasama ti panakayplastar dagiti rides a mabalin a padasan dagiti Ilocano. Naiyornos moten dagiti stalls para iti Christmas Bazaar. Ayun, marami kaming ginagawa ngayon doon. Very busy yung mga tao namin. Kami prepare namin yung logistics, kagaya ng mga tents na gagamitin doon, chairs and tables, pati na rin yung paglilinis sa area, and yung pag-prepare ng mga CR na gagamitin ng mga ating visitors na dadalo doon sa ating Christmas Village. Nagsapsapol ka ti pagpasyaran itataa Pasko, inayon mo ti listaam itinaragsak a Pasko Christmas Village. Sigon kini Governor Mario Eduardo Ortega, arig na piyestaan ti pagbalinanto ti Christmas Village gapot na malaksid karagiti atraksyon ket adantupay dagiti aktibidad am aramid ken paggagatangan iti naduma-duma a lokal a produkto. Tarigagay ti gobernador nga agbalin a naragsak ti sumangbay a Pasko karagiti Ilocano iti baet dagiti napasaran a bagyo ken panubok itatta atawen. Excited mo tatan amang padpadaan dagiti Ilocano ti panaglukat iti Christmas Village a maigiddanto ti Christmas tree lighting.